Voy a demostrarles la nota de los animales. Vamos a comenzar con la yegua. Viene el gallo. Viene la burra. La yegua. La cochina, perdón. Vienen la pava. Viene la chivita. Viene el pato mato. Viene la perrita. Viene la gatica excita. Viene la leoparda. Bueno, mi gente, de ustedes para todo el Perú, Brasil, Colombia, Ecuador, Venezuela, les mando saludos. Pipi Angeli, la pipazón. Muñeca, mi amor.